Aini YouTube channel nai tongnai joto takhu mkhu hano phaiyong, hing khe klahapal ni soman joto no khakchangmo kauma sao tini yo. Tini bosi saisi ni bosi kholpheh kehama December sal thaohsuhmo sal se tini yo khe. Aro bai joto khali bosi ktal ongnai ni khe pho no joto no khakchang sao khruhphi ou. Tini yo chung san halai ma le bo se, Kau Borok bai Kau Bru hing yamo le juda sei hingmo no sang tini yo sa nai. Chung joto yaphang chimsu job souh ye khna ye, khna souh ye khnapai khe chung joto share lai na, beno pho siri lai na hing ye ang tini yo pal sai mchuphi ou. Tini yo Tripura wo chung joto tongnai rao si ou, Kau Borok bai Kau Bru le thang ha hing ye tini chini Kau Bru pho Kau Borok wo se gbusing ri khaoh ye. Tini chini Kau Bru le kma naima khe buskang wo ong ye tong ou. Aro baoh ye tini yo chung salai nai na kaham khe ye, bo Kau Borok le spo spo sa hing sing khe Debbarma, Koloi, Jomatia bai tre abo keha keni rao se sa ou. Chini Kau Bru le abo bai le juda se. Kauthai le sasu thannglaimo le tong khna, are pho chini sur thanngmo, chini soimung khamung chung juda se. Aro baoh ye chini Kau Bru le Kau Bru se, bo le Kau Borok le ongmai ya. Tripura wo khe taoh wo Kau Borok se second language khe ye, are khe ye, official school rao, college rao joto wo pho Kau Borok se tini snungpaima tong ou, ang khe chini Bru ni bsing pho Kau Borok no snungpaima tong ou. Ang khe Kau Borok sanai painji rao khe saphi ou, tma khe ni wang wang khe ye Kau Bru pho, Reang kau pho hing wang khe khe tongnai, joto se Tiprasa, joto se Kau Bru thanng ha slei hing ye sanai tongphi ou. Kaugboino are khe sanai rao pho chá ou, are hing pho chini Bru le Kau Borok le samai ya. Chini Bru le Kau Borok sanai jati rao slái jati gbang, jati kchu sei chung le. Bo no chung Kau Borok sanai painji rao pho sima sing khe amnai. Hi chung tini yo Tripura tongnai rao, Tiprasa, chini kau khebu Kau Borok hing ye chung salai nai. Kau khe Debbarma kau, Jomatia kau, Koloi abo deima kau sanaima painji ni kau chung sanai, Tripura rao samo kau ktal kau chung sanai. Mizoram wo tongnai chini Bru rao le Kau Borok le samai ya. Assam wo tongnai chini Bru rao le Kau Borok le samai ya. Bangladesh wo tongnai chini Bru rao le Kau Borok le samai ya. Myanmar wo tongnai chini Bru rao le Kau Borok le samai ya. Hing khe chung Tripura tongnai rao mang chung Tiprasa hing ye baihsa ye, chini kau pho Kau Borok sei hing ye chung sa ni choung khe, sa khe, tre chini ha juda juda tongnai chini Bru rao le sare samai no, samai nai ya. Samai ya hing khe Tripura wo tongnai Bru rao mang chung sa sing khe, abo le chámo de ong no, ong ya. Chung le jati kmamo se klái nai. Hi aro bai tini yo, Kau Borok bai Kau Bru le juda se. Tini yo chung Kau Borok sa thanng pho, chini kaimung chumung, chini jati ni kaimung chumung le khe chung Kau Borok sanai painji rao kaimo chumo de chung thumai no, thumai ya. Chini msamung rchamung, chini Bru ni wang khe ye ake purthimbi yo Bru tongmo ni sing yo tongsa phaimo le, chung Kau Borok sa sing khe, chini msamung, msuhmung, rchamung rao pho chung le Kau Borok sanai rao rchamo msamo de chung ongsing thanng nai khe, ongsing mai ya abo pho. Chung le Bru se, chini jati ni wang khe ye kaimung chumung tong ou. Aro bai chung tini yo Tiprasa wo le chung maising mai ou, are pho chini kau le Kau Bru se chung le. Kau Borok le chini kau ya hing ye chung tini yo simai sing khe hamnai. Bono bangmo sing Kau Borok sanai painji rao khe Bru no pho Kau Borok wo tuising ni choung ye tong ou. Abo dei khe ye chini Kau Bru ni literature soimung khamungma no churi ni hing sa khe, Kau Borok sanai rao se block sao ye tong ou taoh wo. Srai sa sing khe, chini Kau Bru Bible pho soikhouh ni hing ye raisa phuh wo, Kau Bru bai khe ye soi ni hing phuh wo pho, Kau Borok sanai painji ni brouh khrouhha. Mmung le sasi ya, mmung pho nang mi hing khe ang samai ou, arphuh mmung sasi ya. Kau Borok sanai painji ni brouh khrouhha se chini Kau Bru Bible soi ni hingnaiha, soi ni raisanaiha Soron Kumar Msa bung no hamya khe ni, mthaoh ni, bada khe ni nai tong ou bung se. Heyar khe se ong ye tong ou, aro bai ye Tripura tongnai chini Bru rao, chini population pho theka noima se klái tong, chung second ong ou chung Tripura wo tribal bsing le chung brouh bangmo pho. Are khe mi tong pho tini yo chini kau no se kma naima khe rai ye tongmo no chung betha khe uaingsouhlai nang nai. Tini yo pheletma kau sam ya, chini Bru ni panda wo sam se, je tini yo chini Bru rao Kau Borok sa ye, Kau Bru no peng ni rao tongnai rao pho, nrao si di, nrao samo bai le Kauborok le chini Bru le sa ya hing si di. Nung sa ang sa khe abo le nung mai baoh ye sam sei, nung rung baoh ye sam sei, abo le chini Bru jati manang sa nai hing ye sam ya. Aro bai chung betha khe uaingsouhlai nai na tini yo, chini Kaubru taoh wo haba ka ye tong ou. Soimung khamung boi gbangma baihkhouh ye tong ou taoh wo. State juda juda tongnai rao pho chini Kaubru haba ka se tong ou. He aro bai tini yo chung Tiprasa hingmo thaiha bai le chini kau le Kaubru se, Kauborok ya hing ye chung tini yo simai sing khe ham nai. Hing khe je Kaubru no pho Kauborok wo khuising ye, Kaubru hingmo le kroi kha khe khenrai ye tongnai rao no pho ang samchumo le ta choung di, nrao choung sing khe Mizoram tongnai Bru rao no pho Kauborok sari choung di, Assam tongnai Bru rao no pho Kauborok sari di, Myanmar wo tongnai chini Bru, Bangladesh wo tongnai chini Bru no pho Kauborok sari mai khe kau kroi nrao. Chung Kauborok lo sapai nai, are pho abo rao no se Kauborok sari mai ya mani Tripura wo tongnai no mang Kauborok khe ni choung sing khe abo le nrao samung kaham choungmo le ong nai ya na hing ye, tini yo je Kaubru no kma ri ye Kauborok no sari choungnai rao no pho ang tini yo samchu phi ou. Aro bai ye Tripura wo Kauborok sanai painji le sachouh se, sayama se bang ou, solaiyama pho se bang mi. Aro bai ye jan jan jati ni kau tong ou. Aro bai ye keha jati ni kau no tre keha jati kaphoh ri chung choung nai ya. Chounglai ya tongmai sing khe betha khe ham nai hing ye tini yo sari mchu phi mi se. Hing khe tre mungha khe bo se, tini yo chini Tripura tongnai Bru rao panda wo chung Tiprasa joto thoi pho thang pho bahala hinglai ou. Kongthai bara, kongthai pho chung bahala bara sei, mkhang pho thangha sei, joto chaohkhoi chánai, mkhang pho thangha hing ye chung hinglai ou. Are hing pho bsing yo le chung tini yo juda se onglai ye, are sahka pola khe Tiprasa hing ye chung kau baha ong ninglai tong ou. Bsing yo khe chung sailaimo se gbangma tong khna dong ma choung ou. Tini yo nai nai di, Tripura wo je tribal rao tongmo le ADC area se. ADC area pho nai nai di, North Tripura bai chini Bru tongmo para wo. Ang sa khe joto chaya de, ono pho samai ya. Bru tongmo para wo le ADC area hing pho haba kai ya, bisni pho lama pai ya khe ye ongpai tongnai tini yo gbangma tong ou. He aro bai ye tini yo chung betha khe chini Bru jati yo chung sila nang ou, chung le Bru se hing ye, chung joto jati ni khe tangnai rao no pho chung phaing ri khruh nang nai. Khe jati ni hing ye tini yo Bru khe ye tang tongnai rao pho, ang le chakri tang mi ya, Bru ni khe tang se hing ye chung tini yo phaing thoing ye tanglai na hing ye pal pho ma saingphi ou. Aro bai ye, thaohsouhmo ang samchumo le bo se, chung le Bru se, chini kau khebu Kaubru se, chung tongmo khe Mizoram, Tripura, Assam, Bangladesh, Myanmar wo chini Bru tong ou. Aro bai ye bo joto suh jati juda juda, zaga juda juda tongnai rao le Kaubru se sapai ye tong ou hing ye si na. Aro bai ye tini yo chini Bru, Tripura ni Bru phungthou, Mizoram ni Bru phungthou, Kaubru ni khui ye, tre gboing kau no sa ye, Kaubru no pau sing khe abo le nung jati no beramo se ong nai. Nung jati ni baoh panda wo nung yak kaoh thanngmo se ong nai. Chini mma ni kau le Kaubru se hing ye chung joto tini yo, chrai nchi houhgra souh ri je bo ang YouTube channel tong no, palma sai mi se, ma nung se, chini Kaubru no chung kaham khe drao ri ye churi la ro ni panda wo. Aro bai joto aini bo video no, uaingsouh ye nrao subscribe khelai di, like, share pho khe khruh di hing ye, palma sai mi se. Joto aini YouTube channel nai tong rao no, khakchangmo kau sa ye aini kau aro no pari ha, khakchang ha.